Kucing lucu Indonesia membantu dan mengantar nenek ke pasar. Setelah sampai di pasar, nenek kucing Indonesia bertemu kucing Palestina yang sedang mengantar neneknya juga ke pasar. Setelah berputar-putar ke sana kemarin, barang yang dibeli pun sudah semua dan sang nenek pun mengajak kucing Indonesia pulang. Tak lupa juga kucing Indonesia membawakan belanjaan sang nenek. Setelah berjalan jauh dan akhirnya sampai di rumah nenek, kucing Indonesia pun pamit dan mau langsung pulang. Tapi sang nenek memanggilnya dan sang nenek ngasih uang jajan ke kucing Indonesia. Kucing Indonesia pun senang dan mengambil uang yang dikasih nenek. Kucing Indonesia pun pulang sambil tersenyum dan bilang dalam hati bisa nih uangnya buat jajan India seblak sambil tertawa. Jika kalian suka sama video ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe.